Kardom Karbing Long live kelang ratun duan pinindun Karbing Long live pen nili Bikram Teron la pen nili long na sir Abdul cameraman Rajesh Teron non nili tum ke do bang ke na langso mate dadak ke Karbirong so pi puta pulo la pen ladak Jaisalmer bang ke Dimapur hoilo mate Nagaland interstate lo ladak ke ili tum Karbing Long district la pen lapu bang ke Nagaland district lo pulote lapu asai da bang ke ili tum Lahori Jan Khotkhoti lapu nadil tum Karbing Long to war lo la pen lapu le dam le pulote lapu ke Dimapur mate Nagaland state lo pulote Nagaland ahoy pulote ili tum Karbing Long ke ahoy side lo lapu bang ke ili tum Golaghat Penchenglok lapu ke Kaziranga border Penchenglok Golaghat lo lapu ke Nagaon district ahoy lo lapen lapu Hujai district ahoy lo lapen Meghalaya district ahoy lo sitame Hujai district ahoy pen bang ke lana lam kiawe lapen ke Nagaon district ahoy pen stame iltum lana lam kiawe sib Golaghat district ta iltum lana lam kia hoy ave sitame ahoy along lam ki ong nai ke Meghalaya pen Nagaland border mate Dimapur border pen mate Karbing Long district pen Nagaland state labang so border long interstate labang so ahoy long sikai dalam kido lapen Ladakh war sitame penanga ningkan pen stame iltum dudu koloni pos stame iltum Arjulong lo Ladakh stame ko ana aningkan pen bang akhai tum neli isi akhai amen nili pudam tum te Karbing Long live pen stame kapek akhai tum Ladakh ilitum along si litum along ri along si penang an aningkan pen alang litum zoom cultivation amen pen mate bepar beha amen pen alang litum Ladakh longli nang cirai kom lo deforestation lo la habit stame nang pan lo mondir kim lo pen ason Kardom Gardia ahem kim lo ke alang litum si society che seng lo lason se pijo pen longli nang cirai kom lo sidame ilitum 1951-52 ilitum district council nang mandate pen ilitum right to protection la longley protection a right ilitum long lo 62 langkang long pulote ilitum dak article long ilitum a rights ta dolo same ilitum border area ke ilitum ke dudun thekthedet ajoini mate kachera kom dun thekthedet ajoini ilitum song ke do hut pusidame ilitum penangana Karbi tum longley chiraidun po same chojor kang det bangkhai pan chojor kang det pen business amen pen la pusonsi longley padoy kang po la sonsi penangan aningkan ben bang bom dam bom lo sitamen la bangso Dimapur hoy along Nagaland border hoy along ilitum Karbi tum sitame permanent dunangji po ke mang pensi ilitum Ladakh Karbirong supi amen pen arong senglo Ladakh ke 1000 bigha sosialong ledo la pen Ladakh Keseng nangji pulote Jaisalmer kecipatir pipon nangi ke dak school hem same do nangji put pen school same establish lo laton la taksin la nili phi bang ke weekly market a farman non marketing pu pelang sitame alang litum ting nam si Ladakh management committee tum cepaduk si kona pensi alang litum kiri karlaw ne alang litum pan chorovek nangji alang litum cepaduk si ateman non adina kai ke ting ta anam supik la pen check ta anam supik same alang litum Ladakh rong supik establishment ke pamanji pan permanent solution ke pamanji pan borengang hoy ke anutin da long nelo council long stame contract anutin long nelo stame bepar be happen ke litum bang kheson bepar be ha thema bihari khai tum ke Ladakh ke alang litum aruti along le phelang ta dupo angke ha bihar le dam ta along le phelang dupo to litum Karbi tum ke kiti dadak lo ke chujun along le phelang ta dagan cholo litum ke na hok all India le ridam da litum Karbi anglong ason thot ke litum na hot chilong am thelo la son se alang litum dak management committee tuman chorobek nang ji alang litum la son se ilitum mena long ri mena dim ilitum mena right do kok ta ilitum cherai kom dun thek po kai ke mata ka cherok tok ke mata ke cipaduk bang phutum se Ladakh management committee seng long ke non alang litum hem sami kim lo pen non alang litum na pan lang pachin dun nating bolte prabjin panalang litum ing pupon po weekly marketing pupon le pulote athema Ladakh weekly marketing pupon le pulote lapu Dimapur same helocher lo lapen lapu Khotkhoti same helocher lo lapen Lahori Jan same helocher lo lapen ilitum difuget Ladakh pen modern 40 kilometers sosia dak do koglo pute Ladakh ke
no man's land area son si puri lo pulute Ladakh jong si weekly market lo pulute ini tu makai tumta bepar beha hin inchu pon po la panala litum rengdog ring istamil litum thek pon long po la si Ladakh komiti long cepat pi abang tum do la penadak ake khaya tum do alang litum ake mang bang ke jong si weekly market jong si pupen lo pulute alang litum ta ke do si ning thek kruk pen do thek long po la penadak stame alang litum bepar beha hin alang litum stame claim pon lo pulute di la alang litum ke kaprek kalilo alang litum ta khenok bi lo alang litum ta ihin pen bata dam lo pulute athema alang litum amena arong di lagalang litum ke rong si putra lo stame kaprek adim me sialang litum dak wang lo la dak wang pen alang litum long lip helang nang cerai kom du nang ji pa ke mang pen sialang litum tame dak kar birong supi pa establishment ji phan pen la dang nang du chot ke chok chedei dake atma la dang nang du chot ke chok chedei alang litum ta ni wang ke reng ji ka che song ji phan pulute weekly market ason son mane monthly market ason son mate bepar beha hi alang litum same cepatir pik ponang kok ji la so ke mang mas alang litum phan alang litum si cepatir pi pon alang li nang limen ka son limen sintera nasi kedo gadak ni tum kado pen don sokke baget du klum antum he usmar pen kado pen du klum tum delo non botomang ke pen kedo ke tha bang thanga kisung ke avela non ko kisung ke ve istamela bojara mokhata non si kholi lang pu chingwai la na si non ko ke din ambang thik telang kholi lang ta kholi po pu si la committee tum non chitik bom lo nang li ko pilo ke nang li ke matha ke pilo kan pudum ponali hin bang neli ta sabsa su pene aham pene peri bafda or na 2000 bota lasan la ladak panda ni tumta dagadu tumta asap bage awar sailong po foi la la bajar la kholi lan te puak alang li phana nang li men son ne jan sigrong ha rong hang sa men tu ningkan ben nang li daga bang kan te ni ningkan hening no running lo ini jum nang li rong na lon te ni lip chukera chukio la pen ma te dak ningkan kon ha daga do ningkan hini ra chuklo jon ni running no pilo nang li nona mat kid do ke thaki sung ma ni li kidu ke thak sung bang ke na puson no da ke rong kimilang karbi rong sopi akimi pulute ajata kavi saidi lo bojar pen chenglok lang pen chenglok kisu chela hem pen chenglok tuar pen chenglok asi akimi saidi lo posi kavi saidi lo si ini ke kisung pi ke karilo chongdat bom si do bom lo dak abar saidu lo ke chongdat secretary president tum ta ki chongdar vice atuar ta ne than pon lo na poserin tum reng bom lo isu la pen ka do gabe pen dura pel lo hem ke pathir klong pen non don trokep am tun an pling alo der wang thu bom la munit karbi rat pen ni tung ke dimapur a border se du aposi CM sar stamini tu mangalong liputan ang pivek po kasi tung ke jihok par pig do na pen bojar se tami ekdom mission bojar na khuli pibo ni tum ta chuar cholang han pen chenglok men thu pen chenglok peri pen chenglok ko ma me ke computer dukan ko ma me ke o ka dukan no son sin tum da ni ngalo mangreb lo a bojar de opening lo kholi lo pulit ni tum ke pangcheng nun po aprang penangan sorkar wang lo SDC ta wang lo kongres ta wang lo kaprek di nili ka pudam uilo samili tum 1951-52 district council nang mandate pen polotela hayang hoy ke aprang ing nam pilo la so pige pijo pen ba khai loksi ananing kanda nang dulo polote non ke BJP sorkar Dr. Turiram Nohang CM wang det pen ko sono nali tum ke thek dam long isi ning ke thek dam mang pilo ning the parpik CM Turiram Nohang phan athepi ma kidam tang chua chek lo yok ta hala non Nagaland get long ta alang linu thing pia agya se bunai dam lo tala so SDC sarkar BJP kiba sorry Congress sarkar la high claim the only la pena ko hala so ke thek long yili naga tum se danang pleng se lo mi ato se nang pleng se lo nagalim po alam normal ka future lo ni tum dak du pen athepi ma CM sarma ta dang chi wang ver lo bang dak active lo to war gote antana pilo ni tum ningorong pig lo asining the pig an ni tum fan ke dak nang pathir wek po la pen pota nang vivek po pip ke bi ma develop kinang anta alang lehin pen pi po ke ning the pig lo la se du da du thip buni tum ke ka je tum ta lilo awang thu bom po du bom po ke non school ta jo sangti lang so choki hala ni lip so long king ti school khulia lo
angke non terang sang ta dai school khuli phan non sang ti pin mi thok alo la poson si ning arong ang thek long bom lo jo la sining arong pik cm sar phan ta churu lo la pen dak nang kija secretary president mana churu parlo alang ni dum ke activity dak ke bang sung den ma te boy den ma cholong le den ma pu hedi active na en pik wasining the pik an he tum ke do tha ni arong pik an Tiu sumar bang kono nang liga. nili sumar bang pli Dak tong am hang mami nut bang am hang thek lo ma dak. nili sugem hang thelo seta thilalo seta adon gaprek tungke bang trogo sumar hang thekelo ko pining ta non heta chu non he lang non ni thom ni dulang usom hang thekelo rong par hem la sona taxi am hang thek dum ta nang bat bom la phai nang bat bom lo no pasona ya Ta churu parlo de. Nona bang ke Ladakh ke do ke pati pit pon ani marlia tum ini tum ke hem puno rong punon ni marlia tum pensili tum ke ipai tum pensili tum ta pethe na hachelo polote alang litum si hem ke patir pi pon lo alai litum pai lo ini tum do lo lasi alang litum ahem richi pangchu ji phan alang litum chame matha lo lasi alang litum ke Ladakh ke do prongge prange rong si gari lo ko mami ke koila mati dolo mami ke dipi dolo mami ke difu rong supi dolo mami ke ha borjan ko nani ne pen dolo same alang litum sitame amena achoro lo tumpen aser jang tumpen longli phelang nang ji pu ke mang pen ahem rit nang ji pu ke mang pen alang litum Ladakh sitame labangso Karbi Anglong lapen Dimapur labangso Hoyalong interstate labangso a border long border ahawalo pulote initum gadu itum ta kaiki mata labangso tomon ke long way lo issue bangke kaiki mata border issue ke dulo same non ke hakku soni kailo non bangke sarkar ta ki milo mon samta nang dolo aprange hu sigeli tumke border lo upor te kai ke mata suluk suda to mon do tanon ke mon samta nang van lo il tuma ke same kai teng kai amang reng dog ring ni nang dolo lapen ke non la nili ini rapronge dagni marli tum jasme dadak rong supi labang surong supi long alang lituma hemarit klong pen ke dunang ji po ke mang pen si ni marli tum stame ani wang alang litum stame lang che song dun lo la pen Ladakh president secretary tum alang litum dak management committee tum alang litum ke japon ateng si alang litum stame rong pulote litum Karbi rong pulote litum ke rong sarduji perang ke duji diuri duji kleng dun kleng sarpu duji lasan dak si Ladakh rong stame alang itu ke mang bang ke permanent solution bang ke school establishment donang po kiju nalang misen long nang po sarkar pen hemsu long nang po meri hing long nang po la pusona ke mang lo pen medical sub center long nang po toa long nang po la pen jasme de bang ke potas tame long nang po la si la bang so la no puta galang litum ku pipisi ke long ma pipisi ke long lima sarkar pen alang litum phan ku pipisi ke chak manonang ko la pen management committee tum ku pipisi alang tum ke jama layang ton pen alam litum chini posna tang te pu ini pen le lam the siar ju ponona oni aprang sinali phana ke rupi paji lo nalitum Ladakh ke do di nalitum ko an ningkan pen nang tum Ladakh ke do tir klong pen nalitum nang dang nang dolo atima rong ki mi ke seng lo bolote ajat pa ki mi lo atima thing piting phangda nalitum non si cho e cho somlang e hem tami nang tum non si no jo ki mi chi par jablang e lo hong tami non si nalitum ke cho pangreng lang bolote nalitum ani wang ka che song labang sorong ki mi lo rong su pilong nalitum ko som me sinalitum ke reng lo pen ko pipilo nalitum ninge chi thedam
ลิตุมแกนิ่งจะเทกลับเห็นเราพาสนี่ลีนนอเมนปุยเด็ดปอsecretary amen secretary bang ke amen ke bipul tu su pilo mati di inke president thang sing timu lang li tum long li nang khuli lo ama hedi nili hemasor bang halada hajira si ke bang phas ke hajira chong dat bon bang lo aman ke ladak long li long du ni lo nili hemasor ama sing ke ni tum ta penilo long li che rai du nei tum ta bordara long pajari lo he ni li hem sor peni tum chingwai le he ama sing ko ni tum mang ta dak do bom lo ama ke do ke cheng ke ni tum sung ti la ni li tum pas ke do ke krohem edon ke ni li tum edon we la dak ke do ke cheng ke in ke ni li tum la so pholen ta bunai elang la so atwar bunai elang la tawar su hulang li tum dak ke do ni tum penang ana busor de lo la da ni tum phan nang ke ther nang ke hap ta do lo ni le tum ke do ining chapaning ding masinon pusita me hedi ni tum don nia ke do pena jong ke ka non adon de pik lo ni le tum da ke do hedi asi non bang ke siam dum phan da choro nang ji ni tum phan ani si sita me pi nang ron ni lo ni tum pha ni son ni tum phan nang ron ni lo la sing ke non bang ke ni li chuning ri dun ji bang ke nang so da bang ke la garen mi ta ve lang ta ve lang po hedi la sila hai sita mi nang pi po prap jin te po jadi lo ni tum bang ke he ke ma thai hedi la sing ko pini lo la puta sita mi prap jin pe ni tum phan puta nang pineng posini ni bang ke ni tum bang ke sopta chithani lo he la si ni tum phan bang keมีบางแกนั่งปีแวกนั่งปอดเทมาอินนาดูอจักรเด็กปีนักมาเตดีนี่ตุมนนเกดูสิตามีแบงอลองซีนี่ตุมกะเรนจุสันดุนซีนี่ตุมนนดูอีกบ่ละสินี่ลีบางแกละอันลำนิงจีโอเด็ดปอละสิละอันเวลนี่นี่บางแกละสามีนอนแกพรังบ้านหลังน้ำเลยพอเตนอนแกนั่งตุมนิงจิตเฮปีกันโลแต่มันนอนแกอภัยตะดูโลละเป็นนักประธานเซกเรตรีตุมนังแกจ้าตาเมเซนโลเป็นนักซีเอ็มนังจิตจักรทิ้งพอเตนั่งตุมแกปตาตาลองโปพอเตนั่งตุมซีนิงจิตเฮบังกันดูโลkupilan pe karbeng long ara tum han pi puji ni tu karbeng long ara tum han ki pu ji bang ke hedi lada border long ki do atum phan hedi la ni tum phan nang lang pon pi mi tha paja si ni tum nang ke ma tha lo ni tum nang ke he madu song le do sita mi ni tum la border ki do tum phan bang ke ko ala ni tum ki do ki sung po hedi la si ni tum phan nang lang pon pam mi tha paja ri lo si ni li ke lam ta ning ji o tek the la an ve di lo choro parlo ang de pu ani dolang ani pen le oni puani stame nang than dun lo alang ke cheng pen alang litum dak hem na chikim cheng atumu stame nang che than dun lo pulute litum ke karbing long ke na hok ta elong ri lo elitum phansi bang nang panong lo di bang ha areng lo tum si bang elitum han ke district council da nang pek lo etum bang ke 62 la ja kong da nang pilo elitum ke lands right ajara ta elitum education right punon lo charlie right punon me lang punon ajara right ta elitum han sarkar bang khai bang sonse ki pima elitum khai banda na sonse nang pilo pulute non ladak nalitum dakirong aprang ke ladak ke bang tum sinang dolo ke puparla mali di dadang hoy ke bang non da bang khai tum penang anang dolo pusi arjulong pulute non nang litum ki do ke thak kupula ke mang ke jasmet ke nal tum ni ki mang ke la pu gan lo non jasmet ke ta non malum so por cheng hodalam dakewang cheng hod ningje lang mo pen alang li hala ilini ga ningje son si hem bang nang chikim lo puning beng ge ning kan trok ke ning lo nili hem ge ing nang nang tong pi grayan si nili dagarong ke la pu ang long ali la pu pare ke nili hem lo ing nang pa phu cheng batai ni apong rubre batai ke thom ke chok ke padom mi khup ben si non nang chikim si ki dek thulo la so ta la pu sa mo pen alang li ilini ga ning son si la tumbang dak doi glo ni li gala bang pupo ke market bang hem si do bom mo hem thi mu cha chikim lo te la si wangi pu ma se ani wang na wang anta aning sam ti dam ju ji ti anke la pen de si dak non nang si do ikluk lo la si non ni li bang
nason na ason ta sar alang li akyahai tuliram sar ta Dr. Tuliram Ronghang sar ta bang piglo kicheng hot to solai pilo puta niliban long idunde pipilo ne ki pilong onde setame al ni siabang ke han chili blanket hala han lang kichora kopulona atima alam ningje theda kopuna spray machine pune pine nilige ningje dekte machila hai piglo ngata churu iglo mixan lo bon sitame non kinang sot ke nilitum ke lada lang me tovar hem lapen lan chotakali akinang sot ke ahem ge chikim ikhum lo nilitum mita ko son lo karbi panili ke karbi alam le karbi pi puta ningje otekhe hala longle atiluk borchok ason si la longle apota bang men ke nilikinang ji la nang pidalonte me tanang pinang polang tanang pinang paniwang ta me lang nang ikok mati litung ke la sinili ke kari la si kachuning rig nun lo la kansila sor phan ake hai sir Dr. Tuliram Ronghang phan chotta kalilo anu tin asong atum phan anta nang kira widak karbiang long ke la border karbini hang rong supi atuma phan nang niliga chuning ridung ke la tuma phan kan kachut nang ke rab je phan sinili ba chuning rig don la an sinili la meng ton kok lo nona kon ni parlo puani ilitumpan population nang bad don lo ani sidame ki kopilo nang limen ni nili men ke ini ke nili ka de basipi sitame nili teso ham sikile ama tok bipi jo ani pan Monica tok bipi nili ke korpi aron lang nili bangke alam ningje sita nili ke karbi alam bangke theoela sitame chokche pulu sitame nangli tum dia pon nang pu sitame theni nangli tum ningje noi pulo nili ningje dun pahe lalu nili tum ke aprang ke nili hamsarta lada karbi dong sepi long chongda siki bang chongda siki bang lo amala border pinak lo ke karbi along long le karbi tum donai pulo lasi dak chongdat ki bang pensitami nilitum tahem ari donai aja nai puma karbi along le ke bang phan pidet ke hengno chokchi mane jo non ta ho la Nagaland titili guri pulone emli guri pulone pupen ke naga tumsi puwang lablo mati cerai lablo lasi la ilitum jong si karbia khai tum jong si borda long do de pulote lateng ke bang bom pu angke la itu mamina long le sitami latum penedat pu la si borda long do nai thir nai aja nai polam lo he la so pol ajoine si nilitum ta chongdat boha pen ajoine si nilitum ta long le endun lo 2019 pen pinian ke 2024 lo ningkan throk lo ama nilitum ta siksa kabe kalilo dolo inar phanda fere nang lo la phubong long tum phanda fere nang lo nilitum hem ke kimi pene po hota wang lo itu la nili himalo la nili ahem phulo bibne ke ther hafta do piklo sitame nilitum ke la jo nian itu masar dola bipul sar dolo la thansing timung sar dolo latum ajoine pen nilitum latum phansi akha joine pen he nilitum ta ha sar tum ta nang than lo nang litum ke fere nang ni aja nang ni pena kisung alam wang pelute nilitum long na nang toy noi nilitum kang sai po ajai po nang litum ka jata puri noi nilitum long nang toy noi nilitum bisa peni po pulo ma nilitum bange lasan thosi klem bom dam bom pen non pini an ke ningkan trok lo he nilitum da ke dolo inar phanda fere lo munit phanda fere lo lason bom nilitum do bom lo engke jo non ta samar ki bi ki thi do pik la hai tum pe nilitum non dak do thip lo angko nilitum ke dam thai ta be delo athema nilitum ke karbi rang rat lo ke dami ta dam thai be delo ke la hai samar ki bi ki thi pen ta nilitum ke dak si do tipo la si la Tuliram Ronghang asar phanta theke nilitum phanta pota bangke prabjin pe pi pe nilitum ta
karbi rong rat lo la si nilitum ke dak si do thipo lahai samar phanta pathi piding ekdom charli po bane pethe dolab lo dak sa la si lahai pen nilitum bang ke dak si do thipo ke dami buta dam thai ta bi delo la si nilitum ke border long se nilitum raidun pamelo do pamelo thak pamelo la si nilitum ke dam thai ma se bi delo la si dak do thipo hok lo puani phan ke litum choro pon vek nang ji so lo tum ke bang pu pir theyang prim di alang li ke bang khe adivasi homprodai pen adivasi tribe no sitame alang li tok bihem sinang li lo non ke alang o diaik tha tisehem sinang lo alang li akor ke dun bang ke tok bihem di la si alang li ke non tok bi pilo la tisehem sinang li lo diaik tha la si alang li phan se choro paulo alang li stame amina chora lok pena hemarit ke do permanent do nang ji pa ke mang ben selang li stame na ar jab dun lo la selang li phan stame ke ro pipa ji lo alang ke karbi pieteng lo karbi pilo alang li ke jo mina pindeng sumpot pen cheng lok di litum karbi pieteng lo stame la lo bang khai pu stame non ke litum karbi ateng lo selang li phan stame ke ro pipa ji lo tang te litum do smartum da do pik malo ningji ilang to nang li nang ningji no pai nang li ke sabu puge arta du muchot ani la ani nang li pen le nang chithan no nili chithan ji bang ke kalang lo hok lo la bang so Dimapur border da karbi ni hang rong sopi apir the nilitana do dun long lo pa ke nilitani ngarong parpik lo suru lo la secretary bipur tu so sar phanta pen thang sing sar phanta churoi lo la lang litum alam pen la lang litum akija pen si da pini ko anya arat adon mikardo lo chan lo lang litum handa churu re churu parpik lo la si ancho tagali sar Dr. Tuliram rong hang phan sitami alang li phan sitami churu lo ladak ason kiron kumbor ku ahana mu lahai lang tingki lahai nang kiron phanta apota churoi piglo aku ansu se churu thu nangji militum ladak raswa habar ke kaita ingting prang si dubom la hatima ladak ke jontu januar pen si duraptur hisab lang ho nasi ajo kang ting ke osomar ki bi ki thi arat pen si ke do prong chote na po nasi osomar ki bi ki thi ke do pen ke ting prang ke ngitum minang an akisung akisik sak do nasi la mi kinang sot lo mi bang mi la pen lang ke kinang sot po la bang ke nang pipa pravik jinte pusini lihen penta chuni ridon lo an parta kali la da kang ni thip longji ke do thip longji phan la puta hin ta sarwai nang pi po pula la so alam pen ta nilitum ratatum sitame da don ko an si do ma rat ke nilitum ning the parpik lo churo lo chihok lo la ke do thip longji phan la puta long po pusinili ta ka ke ta ning rong pen si dulu la se nilitum akido kisung ke kai kita dulu dam bom lo sitame ni litum cipa ning ding thip lo la dak ke do he sinang limen ni nilimen ke nili pai tum nang sinang ki iro mina nili kur bang ke terang pi denang li narong original na nili ke the ke ding original mera rong ke pu ka jironga terang rong ke li ke rong hang hep somar bangon bang pli tenana na la tung sumar bang pli ke aro susu han la kleng ther la ke a hem chi dunik elo somar bang tham bang pli pen so sumar doik lang ke adagwam bang dak doik bom lo a kleng pen a ki bi bang ke chong da dam joila bang ke lang pineng bong si ki bang ji pu la sini li tum phanta pulo chek pe ni nam bom mo pai poisa nang pothai po hem rit chik chiki mana pusi nang thanik bom lo la sini li tum ta adim bang sa tum nang pipo ni li tum ta lau sumar phan phan po chek nang ing hin pusi tami hem chukim churang phan
tangkar nang lupo an si cek sinam po hem cek kimik bom po pujalo non mata do thai dulu he sitame puriyar nili tunta pinso sumare si po ke hem rit ke do nang ko gite majo la silai hu ke chiri je phan sumar tum ta khobor nang kurik bom lo la si lapulo sar nili tum ke chuning ridun kinang sot ke pampen korte tum anta ningje lo la sila milang ahin la pen puta la bangkinang sot ni litum Allah athema ke bi ki thi aklemang phar pen ai se te ma jo la se chuni ridun par pek lo la hai hoi akinang sot alam a son an jong si ni pi pa prap jin pen lo pulote ning rong par pek lo la pen la da kulata ing pu po pulo la su ta kang pulong dap rang pen ni litum pine hipi birek sitame hen puru sitame chojordun long po ko sining thelo lan dat lo parlo malo ningji lang ho pu ningji ma ho wani pen lam thesi pinya kero bi perfect lo prangsi ke po nang tom media hoi pen le toma rong long karbi rong sope long ke ba pora kero bi perfect lo la pen pini la son sin le tom da ni hang karbi rong sopi arong pen le tom jasamet le tom ki chuni ridun kang tung lan lo le tom karbi ang long border le tom ke do hubong long tum pen stame ahot pen la po son si for example jati pinaklo poni de tum asap so hot pen ka phre hek diti do la tum athe border chi koi not la sene de tum karbi rong so pi same de tum phan ami sen pen ke do ke thak long pami je phan potas tame ne le tum phan pipon pa prap jin te poson se ni li hin pen ni che thelo mane nang pipo pu ni le tum cm long bata ni lo ni le tum ni hang karbi rong so pi pen kidam la si sarbang tanang pulo ni le tum phan border kita airport ni le tum pravjin penang pipo si sarang chi chaklo la si ni le tum ning thelo pravjin pen long po si la pen partami ni le tum dak rong sitami osomar do o la pen dak asapso kachong da din pinak po si ni le tum ke private stami Nagaland le school chutoi dun pistami chongdat chot mati di la se sapso tangka paisa ka dure do la sini le tum dak school stami misen school nang bi la penang rapon te sini chi thelo la pani le tum ke swarlo tum ke ni le tum ke ahin chongdat dun thek the mati di la si dukan peni ni la pen karbi bazar su hai hui sitami nang khuli pite prabjin pe ni le tum la hui sami chubidun longte pala sonsi ni litum ke swarlo tum pen ka chuning rita padu pon lo ni litum ke athe aro sumar tum ke din hajira pastami chudun thek the pasani litum lai hui pen si sumar chalana ipo pai hui sinilin tum ke chuning ridun lo nilihin pen nang litum dak media hoi pen ke wang ke nilita churu ik lo la pen nililam kaningi nang kaningi tunni bang kanili lam ta ningi thek u e ape nilitum ta dak bang ke la sona jalo ho nilitum dak ke bang iki hala ni te po haya bang dak senar hem cici ni jalo dak nang ke doce amarang ke pinilo nang tum longlia vi pulute hala pu border ke dai longle khuli do po hadak le longle cho arju dono bok pe ya le he aman ke nilitum bang ta dak nang hom ri lo ampen senar hem nang bohalo la pen pu sar secretary atum aphan president sar tom aphan chingki dunoi pulo chingki dunlo jarlo angke bang sar atum longli nang pile he secretary atum longli nang pilo ke nili tum dak nang chikim lo nili tum ke bak pania so la pen ke du di pulo ke dorum ke dolok sing nili tum ning kan pli lo rum bahara ke dolok si amaring ke non dak ke wang abang ke nili ning thi ikpik lo longli nang ke long lok abang ke nili abang ke nili tumbang ke ning arong pik lo he jo la si pinilo sarate la cm sarta nang lang le ga lilo sarkar pen tabang nang pile he nang rap lo he chuning abang ke kowe arong nang ron lo la pen blanket ta nang pilo tosta nang pilo tang ho tosta nili tum long de chuning abang pute kowe arong abang pute nili tum ta long dun lo la pen pinilo
ปีนิงทอดตาบางกูนางร้อนรอนกปากตะฮอกูเบลงเกตละเป็นฮาลาดวายฮานามูละโซนังเกฮาลาสเปรย์ปุเนปีนี้เกอาปปอดอันตะลองดุนอีกลูนิลิตุละเป็นละให้ด้านนิลิตุมชรุอีกลูเฮละเป็นอังเกนอนบุจาตารุนังคุลีปัวซอนเตนิลิตุมเกจงดัดจอดอปอดละสิปีนี้ลูฮันหุนจูจอดลองเตปุยาเลยเฮจอดุกันจูบิดลองเตปุยาลูอังเกซีเอ็มสารพันตาพองบักดักนางฮุมเรียซอนเตปุยาลูมิเซนจีปุยาลูชุนิงรีดุนลูฮอกโลปมุเป็นลาปูโคเตเกปูอัลลัมตานิเลียโกรุยดุนทูไวเพดละจ้าลาซีเอ็มสารพันดักเกวังเยพันนิลิตุมชุนิงรีพาร์ปิกเลยนิลิตุมลาสวาร์ดวหินตุมเป็นอันสิตามีนิมาดีตัวอาหินเป็นอันนิลิตุมลาซีเอ็มพันสารพันเกปวังเยพันละดักนิลิตุมชุนิงรีพาร์ปิกเลยปัจจัยสิบังอาซอนเตปุสินิลิเห็นเป็นชุนิงรีดุนเลยla si ni tum kar bing long life pen stame la ni lipi mate nil tum ni rapet ni marlia tum phan az tame ni tum kar bing long life pen ni klong pen tum pana kiro pipa jirlo atima border area pulote pen nak ana hoy ke uparlam li banga khaisi nang do bomlo nang chirai bomlo jongsi li tum karbia tum jongsi thir kluk pen arong supi nang seng donde mate nang do de pulote la solong le la so hawar sitame banga khayari deng si dam jipo pulote lage sam ke dam lo pulote lage amoge asoy joypo pulote li tum thir kluk ji phan pulote li tum rong supi nang seng vek nang ji la pen la so rong supi ke seng along ala ni marli tum alang litum asumara tum pen achora lo tum pen alang litum chumu with that tamu with that busame alang litum kabor sen pen alang tum aniwan ka che song pen long hong chupang reng pen kopine kuwi chui chu som pen alang litum di ladake alang litum ke rit puta velo ilitum rong abari malong son la so asotin ke do puta ka lo tame alang litum ke daga akimi side lo oi pes tame alang litum meri hing ta velang pues también alang litum solar poklo pues también alang tum maker pues también alang litum chopokar pues suma pan lu pachau li lo hanan chutun lo la pues son se anivang alang tum chesong lo la sini tum karbing long light pues también chuning ripon kang tung mangela lo ilitum border bang ke jasmet kachera kom dun tekji phan pote la ta kering era pillar pote ilitum rong ka seng mang da ke nang sor lo jong si rong seng dun de a hoy long litum karbia khedum da chedu dun thip the rong seng dun de pen rong ke seng a hut school mesen school pen chenglok kijun alang pen chenglok di meri hing pen chenglok water supply PHC sub center pen chenglok medical sub center pen chenglok la hai jong si permanent kim rang nun de polote ilitum akisung mang do kokji la siltum karbing long life pen same churupon vekji karbing long thomas council dr turiam rohang cm alang lika bori pona joine ladak management committee tiso saho tum pen alang litum chingki tan besi question besi la bangso solution permanent solution kiman ji pan alang litum ka bori pon ala iltum thek pon long lo la pen pini litum ka ground report nangke na teng polote alang litum prabjin pen potas tame long pon pol pen alosona son schemes tame alang litum long pon popse alang litum than nang pachini dun lo choroi lo nilitum karbirong supi ke do cheng ta nilitum si do cheng lo de la so nilitum karbirong supi ke do cheng ke nilitum mo pen ta nili kaning je lam rui ri thot lo la si don ni vek lang nitum ke do hala so hot doi lo man ke la puwa don ong bom le ama si chuneng abang ke february che klo bang pate nilitum adam sitami dak pen si damik lo ini litum dak pen hakajirang ana dami bamta nilitum ke arong ta pinsorong bang ke jokla bonda engke nilipai tum arong bang ke pine kuthuri nilitum dak pen si la sartum nangke ja sartum nangke rabdun apon nilitum sardam handa choro nangji sartum si nilitum phan adam ke dam sitame sartuli ramrong hang sitami nilitum phanang rabdun ko la pinilo la secretary tum la bipol tu so thang sing timung tum sitami ni tum phanang rabdun lang tum phanta ekayang bong sitami ni tum lang tum phan ni tum tengnen ni athema ni tum phanang rabdun tang den mate de ni tum choro pik lang ni tum pha ko alon ne ke do ke sung sitami lang ni tum bang pik nang rap pik
นี่ลิตุมก็อันนี้ละดากิดูกิสุ่งนี่ลิตุมพันละผู้บังลองตุมนางเกตแทนนางเกฮับนี่ลิตุมมาพันสิตามีละสาดุมนางผู้ล่อนางลิตุมอาจัตตะเพเรรินางตุมดกลงตุอาจารย์สอนสิตามีนี่ลิตุมนางลิตุมนิงเจดุนรีอาจารย์ลำตานิงเจดุนรีนางลิตุมแกโมนี่ลิตุมนิงเจดุนจีนางลิตุมอาจัตตะแบงนางปะโพเพโปเตนางตุมดุนจอยตุปุสิสาตุมแบงนางผู้เล่สิตามีสารตุมแบงหลับนางผู้ล่อมานี่ตุมตาแบงนางแทรสิตามีนี่ตุมแทกันดิอันจัสิตานี่ลิตุมพันนางผู้ล่อนี่ลิเฮมนางแบงล่อนี่ลิตุมพันนางผู้ฮอร์กิจุนจีพันนี่ลิพันแรงนางที่ห่างตาดุผู้บังลองตุมแห่อามานี่ลิแบงจิปุดาลังตุงนางผู้ล่อแรงนางปิตาบุนี่ปัจจัยเลยแห่อามันกินี่ลิแบงแค่มาทาล่อกิจุนแรงมาละหอปุจจาสีนี่ลิตาลังบองโซเป็นกิลาเซกตาปีโลอามันแค่ละผู้บังลองตุมแบงนางปุยโลกิจุนแรงเล่นนางที่ห่างกันลิเกฮอร์อลองเกปลาร์เจแรงสินางห่างแก่ปุเดนี่ลิพันไอปุแห่ผู้บังลองตุมอามันแค่นี่ลิแบงจะแทกันเดลนี่ลิตุมเกะครอยเล่วิเดสิตามีคริสตานปอนี่ลิฮอลองกิดุงี้ปุถแรกเตนี่ลิแรงนั่งปิปิบสินี่ลินากัดมันแทกดุอีฮัลาโซฮูเฮดินาซอร์นี่ลิเฮมาซอร์ตาแบงอวิฮัลาฮอรันซิงเบียเฮมกิมปิลองเกฮอรันซิงเบียตุงแบงหาเฮมนี่ปอยซานังจีเอ็นนิงน้อยปุลอฮาRensing be hem paisa ci enna migju inki alu sultan ni litum da heni ve la sorni rong muni la vitang de lu mati di I hem ge kim prok lo hala su muni la vek der lo ke do tuma vek der lo ke do ke ni tum don ni ve lo ke do don ni do lo la su sini tum alu so der ho se ba henia ho sini tum phanang therka inke ni litum ta arju tekche de sitami nagami sitami thethini arju dunik ser pa hedi ama sini tum ta che thak nun lo ama hedi la tum ni tum chiring koira phok ni tum la solong le ke nam ko pilo nang tum la dak hem na chikim nang ji puni li tum hanang pu le he la si nang tumแบ่ง long ni ki khulia ling ke nang tum pini chikim du nang ni ke nang tum wang nang ni ke ni tum ki nam tang long ni ke pilo nang tum ke wang nang to sin ni tum phana ther kang he ke ni li che thak don lo nang tum ke ki nam long ni ke nam tang long li pote nang tum ka go se wan de tha ka go se wan lo te nang tum ka go se wan polote nang tum pota che wan pote nang tum long ni long ko nang tum ka go sa vi pote la ke tum long ni lu pasini li ha su ho ning je do ha su ho ni li son sin ning je do la se non bang ke ko ana ni kampen ni ke sung ke boy ta mi non ba ke ni tum ke do ke aram ta o ke aram lo non bang ke ni tum hala su ke sung teng polote ni tum penan so ching vai lo bang danang ther ong lo po itum pini hem dam rup nang bo sabra pajalo ni tum ta he la phubong long tum nang ke ther ong ma he ama si nili hem sol bang nang thak dun lo la pu gal la dam nang ni lo thi ji sitami solong le men pen thi nang reng sitami solong le men pen reng ya pu nili hem sol bang ni phanang tu ma he di ama nili tum bang cheterek re do thip do thip tena jong non adon na phai sitami dui pig lo inke sar sitami la tuliram long hang sitami keron jar hom sitami mi tum phan nang ron bom lo nang pi bom lo asi non bang ke ko ni le chu tho lo la non bang ke puta bang lo sorry bang ke do dim polote pota vi polote ke do ni che thai vi mati di la se la so pota ke long ye phan bang ke la tuliram sar ta ni si bak dak wang ra ni tum phan la so pota nang pite pa ja sini tum nang ke ni chuning ri duno la sila an velo sa ni lang ke nang limen hanati sopi kosom non te nali tum da ke do just me rong ki mi bude asiti na ki mi side lo rong se ke seng tang de lo pot pena ko rong ke seng puta nali ili tum sondane di fu rong supi long ke seng son kali nane bukulia long ke seng nane hawar ke har long ke seng pujali ate ma da ke ahoy bina ahoy polote da ke kapre ka khai chingui pen cheng lok ka ki mata burning issue ke do where di border area polote ate ma non anda sarkar pen puthibun hapu sarkar no lan ke mena himalo lan ke amuka himalo pu kaikita lamki ke do pulo deli tum meghalaya punon de puna Nagaland border puno non ke nali tum dak si Nagaland border si ke do nali tum di nali tum karbi
na sorong supielong nang litum si permanent ke doji panon nang litum kabor ipon di ajo nalu nang tum kache song punang ko sila bangso ki sung long ko pipilo nang li kening jeg pon kang tung lapen sarkar pan pilo ning je Kicing si kiro paper piglo ni litum hana dak adu ya hoy mate border area ki tutum hanang litum pen nang birta bate nang humri pen lapang so birta nang gang thum thupot kiro paper piglo puson lo kicing si ni litum rong gimi pute mo pen nang li puson ak taxi ason tinda kache song kicing si ge akang ting arlo ki do pen ke dang lok la pen ke milang ka vi la hai hoy anda ni litum chetong lo la pen apartment ni litum ki do la bang so rong alom ke bang atum ke chitan than ni litum wang ve ko ge anu prek tum danang kar juju narang den sinang li tumi dulu pulo tangte la amuka pen amuka dak pulo tangte la song den ni hakuku ke ni tunge par hai he ing nardu o la puson danang than than la pusi la hai hui pen pen pulo tangte ni litum ke ka prek marang te so kusun adu ya hoilong ki do ka prek chi song nang chola pugali la hai hai da isi ka pere so la puson do kai wang ta hur hur pen ge wang mera rak ke ni litum aju wang ta aju piar kisi doji mal hai hui ka chiden da duk la puson setala ka do vita ni litum chitong pono seta me isi mithang havar ka chirai ko mason lo tangte mithang along rielong chidu thip nang karbing long arlu mithang adim long lidu ulu ta hai seta me la dak ang den ane mithang rong karbirong isi thir thip dulu pungte isi alonda do pola pen isi rahi da do po la puson ke mathadam si don ni ningrun hu buta me ning chiparong seroi se ko ni litum na puson do pon thobo la pen ge isi ining aduk ta do mate katherak la puson da do nilitum arong abang ke amen jumisen kar nihang kar birong sopi la puson sida me ajo por la kloni nam por hole to warang bong hela lo tangte arv la puna thu kram sarong do la puna thu ta ho atok anuan ta puma se me apum bhari ke la pu arv le da lang dam pusame chutoleng ri borleng ri la penke la pu kania to birong pusame non por ke digital kai hot ke kangting karena velang po pini pot herak ta meme sita la pusona por husame la an surrounding man ilitum chelang po te angwang sita nilitum lombang ke engting su la son sita ningi dam ke la henlo ning chipening ding pen dolo pulon te sarkar dam ta me ilitum aman ke do ke hai dr cm tuliram long halang li pen same ilitum han jara son danang tingni pon pe te la son taxi non ki wang journey danang tingni ne det jita hai pusinil tum ningi the pen la pen do patro bom lo dang te la ka do wever site long ji puson sin tum ning mathada pening chi thedap la phai hui hello pen kisung mangela hello hud penge kijuna langa phan kunna se kichulong poma la puson da do la pen hud penge piri kichogalang kunna se kilong dam poma la pen ke hemalong tibu ki sialang ki pon ben chi bem kong na lo ma punili tu mana thuke non manili tum do bom ke lang tu ki hud la puson ke hu ringa lang he hidia ke dai na thu ilong long ni do te bon se mening kreng hu ke thep ti la pen ke ringa bang ke nilitum chinghon da rong long secretary lo pulalang ni tumalong ring isido ni tumahin na tuke hodak sini tu mapai pai la pusona jo ke chosok dam da lalu la anchot ni tumana tu ke do lo pen hai hui anja ke sung excited lo la hai hui an lo te ko pilo puji la management committee punang ko la secretary ke hai tum halang ni tumake japon ko sono na tum ning chetheda kala akiru ki pi kang tung baning chi thela hanlo ni litum ki du chenglang posila hai hoya ki sung hai bang chi tong dulo te woi phesita mi ni litum hana ki rap hai bang ining ki chi thine ge hanlo la pen ke akirap te chi theklong bom lo ni litum ani du pik aning kan du pik an la pe kalilang te bon sta me ni litum voter id hai hui same ang to ni si chelar lap lang ta hai mini sta me ni litum phan sarkar pen akirap barikha hot pini neki ke som arong kovia rong pendang lokta chuning dani litum hanang pipon la hai dani litum akirab long pon lo la pen ke pavi nilo ni litum peka om la hai hoi ke long dun ta la pen hana mu hai ta long dun la anchu talilang ni litum pata phan punoi la pen ke pinia kinang do phan samin litum recho kithe hem sar cm hem tong ta mini litum handak nangaja pon a committee tum pen sinang pon dung se dak chingki chi thanam long la pe alang litum da mini litum han cm sar da mini litum hanang chi chak don hello pata ta meni litum phana mithang alang li mithang wang si dang ron ji puson sini tum hanai pudula sining chi thedulo alang li del chot prap chola puthai mini te bon sa meni litum hanang pg puson sini litum ning chi thelo la pena parda memo penjong mi phan sa me claim bom lo la nilitum document haida chi pidul long lo la pen survey ge wang haida chi
thek long lo la si la tamu pen ki pu alam the pen isi paching lam nang na ke wang cheng hut bang la puson lo te bon sa menon manga process am bom lo la si la ta sarkar pen ani jum hanang ma thapon pol pen ke dam tang na ke rap son na thak sinang rap po puson si ning chi thek lo ande nang tum moja bang ko na lo borjan long si nili tuma confidential PS ke na lo PS ke nili tume Karagao la pukiling arong na thu ba SGB malo dak non market nang tuman kelang cari singkiling alang li singlang pa po alang li long sa jada kinang no ta eno si heta nang pidun pa te non market thir klung pen don kwan bak dulo na tu Hili tumla towar pi ang bong $4 year we pen don trokep ke duklung yang li original ke napen no te Nili original ke difu long bhara hemlok sigido bhara hemlong ke do pensila puson berta nang chongthum bom pen amasi berta long masi da committee tum nang sha teng lo hearing jing tak nang chinghor plang no an par ke along le nang pek pola soting lo nili tum hanang pilo na dum bang kon no te bang nili tum ikuvet ke bang lang buku no thu pen ni tum long le chulang lang amasi hapu pen ke bang don pho boy vet ke bang amasi irum vera hemlong sini tum nang chington lo don pho pen ama chutun chudang rapet la thek bak a heman bakta we hoseta ing hab den kir no dak la kuve se palisa de dilo ke la so selang li tum long li nang pek iglo le pen chikin na chikimi glo dak ma do ik phit lo la se ajulong lo bonali tum la se akero pi vek nang je ani marli tum hasta me alang li tum ke akering et apilar lo alang li tum ke di alang li tum ma joine se pini ili tum da dark border ke chewang di non son dark rong so pi ke do ko joine si la pen ke alang li tum han ka do we hasta me akero pi pajir lo la hula bang towar ki iglo mate la 4 lane towar lo la pu pen pulo teli tum difu pen dilai na pen la pu bang ke la bang ke khotkoti lo ke parji khotkoti pen la horijan lo ka do we lo la pen la pu na bang ke Dimapur lo mate la so ahoy pen parlo te Dimapur aprang Dimapur pu sitame alang itum la non bang aroi sialang itum border se selam sala so aprang seri tum difu la itum karbing long ahoy lang sitame non ma pijo pen la tum sinang chirai lavlo la pen la pu sitame elitum aprang ke karbi tum sinang dulo sitame non ke halatum si non ke penang an di kam sarong pulo amen ke chithanglo sitame labang sorong sitame non ke bang khai tum sinang dulo la pen ke la pulo lapu ke hapu border la horijan pen hapu ke bukajan lo la pen non man ke la hai lo ahem la thayong lo bo la pen li nam klang poning tung ho la zoom thanang li cameraman ho la ting ke hala ke jangha matum si ke dolo la jangha matum komalong le tong ke jor ne matam ma dim dong long tum chirai ne la jangha matum ho la ting ke thang ma la lai thak cameraman lalu tang daily tum non hem ke kim alang litum penang ana hem sami kim rang pon lo daily market ke do phan edi dak tiso sango tum si chipatil pi pon non nilitum karbing long life pen ke do bangke la dak tai don hem lo dak bangke timung hem puda pulo timung hem ludi timung hem lo la dak stame la pen la dak alang litum non mat ke pu paisong pinita belang la puson se alang litum dak nang dulo ningkan pho bak dulo ta alang litum la puson si dak bangke non mat ke current pine avidelang masi alang litum la solar plate si chenam krai lo masap solar la ju che thorji phandi la pen ke lang litum ke la dak si somar konger pinita dak si am hang thek lo konger nang men son lo facilitum nang na la school dun ke pai biara dak du misen ma oh pilo nang lang ke pili milang lo je na bilo ho to charbak thako nang bi tumha ojo kaju oi kuna lo abi ke ha oi kuna lo oi jo la tum la dak
lang litum anivang kereng jia pans tame bi phak seme lang litum chupang reng lo la lang litum ma bi la lo dam hem lang paklang pon po la son se lang litum la nili si paklang poning tu la rijing se lang litum la puson selam lo jasemet ke lang litum la dang lang tu lang he pen pechi pen thang website non mat ke lang masi la lang litum ching lu ching thi mate hidu na lang pus tame la arve jang lo pote la so lang se lang litum dak la puson arve lang lo ke di la ho jo arve lang lo chithingu jo lang tha son se lang litum arve lang di kereng ji phan lo ani bang kereng ji phan di meseno la sai dia bang ke pen ke la son ga lang litum solar bulb se tame da kong nang hem na paklang tha da ho cameraman bang jo lang litum hem ke la pula lo mang ke pu rak poi pa ko lo nang mobile chibi no nang ko to nang hem nang paklang no to ko pula ke ko pu room lo to nang le on chot pon da le pu ke pak gor la paklang pak gor na paklang la ke aru nang pipi lo du ki dang pipi lo punang nang kamera nat lang nang chethan lo pipi an lo tun khala pi lo tun nang lang pasu lang pasu lo cingki bom boy lai pat la pu ke lai pat jo kamera nat lang puye lang lagi pi lo lai pat nte lagi nang pi han lo lagi dali ke la hal lagi pi lo theng the han tharbo ke la chot pon na la ta chot pon dang ke hala nak tum ki be ru na paklang pon na ke dong chere pon da la ke pu ot pon de na paklang pon da tum be ru na paklang wa ala si reporter lo onger si reporter lo la ke nak tum be ru te na che thano ni tum be ru no to la pu kamera na lang pu kamera na tu pi lo bibi room lo te nang bible pori kolo ne bible le kolo la ke nang sunday church na lo dun ke soimel nang tu ke pilo presbyterian ma baptisma te no christmas na le lo pai christmas na le nang pilo che nampo choi nampo malo nang nampi po pu ma pai ne pai pai che nang nampo Christmas te nang charge dun no te nang jir pi duma we nang jir pi he charge long nang jir pi chilong ma chilong le chilla amen putha kuri malo nang nam pi lepo nang pusi nang pi la mo Christmas o ching chi po che thon po nang puji su pan nang pilo ke hange Christmas hot puji su pan pilo na phana ba pi toy po pilo nang ke hang ke kanang kang la ke kanang pathek nang po ore va to na la ke ngob ki mi manang ali sila da ke malo jai thap ke kali bong to na paklang tha mana ve mo bong pha te hala ke ma bong lo ne bong to na paklang ko nang bong na paklang lo bong men pi lo Jeremilin. La dungan on lapu. Jeremilin pama. Malo men kir ke? Lipat. Apa isi kir? Rewa. Nang bong ma ching hon he. Ching hon. Nang pilo lason nang pilo thek long ke. Kamera la. Kamera ma. Nang lason kamera long chituli long le. Citili long lo. Te la choy masih nang nampi la. Lipat. De la proke. Ni pula. Pu lang lipen le ko cingki thuru na. Nah, clear ma video clear na limen ki himari timung pu. Komen tu ningkam mesin altum daga do. Nilitum ke bang ke pulo pute 2002 2001 along bensin nilitum bang ada. Kuson mesin ning ke the pensin altum daga bang lo. La soning ke the mone la pulo je nilitum tami aprang si la sartum
karbiara do anu fan longli kaviatum do pote wang not puat masap savet sita nilit longli nang pek pon pu pusi wang lo nilitum ta mithanga hem long sita me ke do binong ke nilitum ta hidipi pu office ta nilitum ta korti da do umat longli bang asap kom pena jok si nilitum ta dak longli nang chahamen wang lo la sipini arni antami alang litum sar secretary sar lapen ako president sir tum sitami nilitum fanang ke japon pen pini an sitami ke do ke thak punon alang litum dorde fufe punon sitami nilitum fan ko anu ni alang litum nitum fanang rapon lo lapen ke dam tang aningkan sitami la sondak thak nilitum osomar tu pathelo supin sulong lo ke dam tang aningkan mone 2002 aningkan si kong erlong lo mat supin subang ke wojui lo so aningkan sitami nilitum kaduri hektik pen ajok CM sar lapen lapu secretary sar tum lapen president sar tum alang litum nang chirap nang chitudun pen alang litum dorde fufi sitami nilitum hanang rabdun puboi fi sitami arnam pen kupailo bot sitami alang li soper thepen aku chidam thujui lo si dorde fufi alok alang tum nang rabdun pen sitami nilitum ha dak pen dimapur pen sitami dead budi chewana fan sitami nilitum kavi hektik lu sitami CM sar aning kemi pen itum phanang rabdun si nilitum labang so dead budi tami nitum hem an chipali lu lasi nilitum hala suhud hem chikim tong ek kula sitami bang hem long si nilitum dobok sitami dobom lo sitami dorde fufi ke alang litum secretary sar tum president tum tami bang bom punang lang bom sar tum ben sitami dorde fufi ason nang rapon bom he lasi pini non ladak ye aku nili da usu thilot puma nili mithang le labang so hem ta nili mithang le chipar jap kali la ke rat pensi aku nili phanang ki kim pi thua he la anta amasi nili da khachong dat arling pina gamat mithang hem phan ka chi odia por chilong li remla amasi non puta la pusi do bo la si na non bang ke aku kong air inut long thulo la ke kong air inut ke long hotame secretary sar tu malang tu mak puthot aku nang humri thulilo nang homri si asap nilitum fan kirap nang pajotika nili alang litum fan churuing tungpik alang litum akikle makidam mone rata fan ke mathapon kemi ki alang litum lasona kemi ke nili alang litum fan churu masi theksidelo ante dake rong supi prote ajata ki misade lodi alang litum non sis permanent ka stability fan alang litum non si bori pon bomla pulote osomar amang ke nalitum si keceng silu bonte rada rong supi pining aning kana bang ke kalang pining aning kana bang mane osomar pining aning kana long bang osomar kong er ke long kiceng bang ke lada rong supi long bang ke pining bang ke nilitu lapen ke dam tang hotame hala sot ke prang bang ke oda rong pihemo su silong paprang la sopen nili hem su long dun lo nili hem su bang ke aku chidam thujui lu mati si do hola ke dam tang aning kana lom kong er ke long ke bang troxiner ke du lapen pining aning kana bang ta ke long ji dok dok tum ta do sita la non ke paprang si ke la nili hem pen hilo tela solo nang tum ke la CM sar phan pilo nang li tuma hin ben pujia thema alang li jakong je pharang pik alang li ni kapre ka CM atum son ka li alang li ge dam flut klem flut ndi nonda penangana long li ge alang li si ke tharle joini si li tum ta ilitum ali dardo ilitum phanang ke japon ilitum phan jakong horang pencheng lo ilitum phanang kerai kom inu dali dar ke dulu pu ilitum kai ke dining che thedo pote nang litum hin pen rong dag rong supi karbi rong supi hin pen nang li hin pen pilo puji CM phan nili hin pen CM phan ke isi pudam lo potek churu lo alang li phan ke mone labang so karbi rong supi border area phan tami alang li kang hon thepik prima pote kai kita alang li labang so karbirong supi phanstami amen nang chumri kong nil alang li pini kai kita mi alang li nang humri ji busitami alang apor ka dure pe nang humri ke nang humri long ela oi fisitami alang li nang humri ji pu kai kita apor ka dure pe ajok nang humri long elang sitami alang li aning chi thepik la karbirong supi apha la sikidam tangar ni tami nilitum la secretary sar president sar tum nang kabor EP pen ajok alang li tum pen nilitum phan pi pak ku mandela duai chu apa machine la hai tami alang litum CM pen alang tum kachingki ka jithan pen ajok nilitum ratum tami nilitum ta long dun lo ante lada grong supi long stame ilitum penangana karbi tum dolo oi phis tami ধর্ম के कपे कपे तुम दा non son son nang litum ke baptist pulote nang litum mante
moida ma bang ko nai lo te ko son lo nang tum ke chithak ke le nilitum non amat la chi thanam lo potang te dakar bi rong supi long pen po bang ke moida ma fan sitame hindu tum le do sita thiri fan po bang ke ka chithak ka bilang sitame nilitum kidun bom church pen nilitum sabek ke moida ma fan do ko posi nilitum ta hadak si moida ma hadak chi pidun bom lo he sitame la non dakar bi rong supi farman po fana bang ke thiri da bilang la Hindu Krishna phanta me thiri po farman bang ke kipe ka bela la so kamatha bang edulo sitami komentuar ni tong sar tum bang apor chen pen ni tum phan la sona phanta kipi ponji ne la bang ke sar tum si apan si chonghong lo ni tum ta te nalitum ke non nalitum kayar jon te tik sinalitum dak long le pelang ate manon ke pota ta ke long pu puang ring dolo ote pota ke long ji phan polote nali sarkar phan made CM phan pilo puji ge pota ke long ji phan pulotang te ke dam tang hotami nilitum la sar tum pen nang japon si bipram pinang ji ta bipram ta pipon lo apo si long pu pusi nilitum ning ji thedun lo alangli CM nilitum phan ako arnisi ha dak humyang ho dak ho dak meeting ho tami alangli la son si ninje borjan long alangli ninje ta than pon lo si der chat ta hai prap chat ta hai la hai ke papi paprang do ji sitami ka do wi ta long lab ji pusi CM sir putik ninje tekang lo posi nili tum ta long pu pusi ninji thelo he sila bang so long le fan ke nili tum ta mi non a uwe ka le lo a uwe fan sitami nili tum daksi dupo la ke mo nili tum aso ho asu sitami la bang so long le per the ruritik ana bang ke nili tum ta la dak hen lo mi tha dim lo pusi ninji thelo nili tum ta la hok lo halang lista me kisung ke boy pen alang litum establishment aputha alang litum ko PPC ani wang alang tum ka chisong ma ton pen alam same alang linang che thanun lo la pen ahok lo litum dak rong so people te non hesi alang litum ke senglang same ke senglang pu same alang litum si chepatir pi lo ajona lo doklung abang pho bang phetum lo athema la dak si alang litum aser jang same am hang nang thek lo pen alang litum same dak moidam same pipon lo pulote alang tum si chichini lo kisung ke boy ka do wis same alang litum same isining chi thebang ke la lo dak president secretary to make ja ke mesena joy ni non bank ke sarkar pen same pota ke pijiang ring thepik lo pen ko pota pipo pusi bang CM same chi chak lo la pen ni tum ka bing long life pen sitame dak ground report nang ke an hot pen ang alam tum chini lo pela dak kisung ke boy alam same chin lo sila ni tum ka bing long life pen same non ke chari bom council Dr. Turiam Rohang CM alang li dak kanghon kang jinsu pen aron atang pen ko pipia norms ke doma council aja kong pen ko PPC ke doma sarkar scheme pen danglok ason don same la just a border ki ahoy long ke du arar tumhan chilang ponpo mate patir pi ponpo ajat sitame halai litum karbiang long along di furong sopi along arara tum ko sonsi ke long ma lahai same la dagara tum ta long pu ning the pon lo non ni tum karbing long life pen ke do bangke la bangke Bright Academy elitum karbi anglong ke elitum na hoks tame non long jon punon atok anu punon elitum ke school chetek long lo elitum 1951 52 haningkan elitum right to education abang elitum arpu chilong pon lo bang khai ge 100 years of prang areng lokotum ke la soposilitum ABCD bang elitum non si charli dun la sonna taksilitum ta district council nang long that pen elitum the right to education ke school pen langdam lo polte elitum ke tika long hello tika hills long hello elitum luke than areng lok pen luke than pu archi hada pen elitum nang plang lo la sonna taksi dak sitame nili paklang poning tung
nahor langsu mate ladake ni hang karbi rong supi nahor langsu pudapu la penalang litum dake chitok bangke post office PS bangke dilai lo karbi long asam lo la pen la bangsu school long teacher tum penangan ke cepaduk principal penceng lok la pen ladak managing committee tum management committee tum alang litum penangan ke cepaduk join isi without any proper guidance from the government alang litum sami chak cepatir piponsi labangso Bright Academy School saming pupon lo lapen ladak non man ke enrollment man ke duri ulang tema dak population da velang la sistem ladak karbi rong supi same patir pipon nang ji po ke mang bensi ladak ta non man ke haku son gailo litum ke border areas tami litum mena long ri polote litum labangso long le same litum cerai kom du nang ji po men pen rong supi nang seng lo lapen labangso school sitame rong supi polote ke plang cheng nang ji bang ke school lo la supi ke un polote medical sub center lo la supi ke un polote PHC pen water supply lo lai hui lo la sila son nak si la dax tami Bright Academy schooling pupon lo la lang litu ma building infrastructure bang talang mi pik jo lain tha la son si lang litum jo mohor pen alang litum light pidana mohor pen alang litum jo la son si apple mango banana orange vegetable la son Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday jo like excuse me you're welcome please may I thank you puga dugu vejo alira lon pen la so classrooms tame digital classroom alang litum ke salam ji phanse alang litum jo smart TV sida me dolo smart TV same dolo la pen jo alphabet small capital pen chenglong number 1 to 10 ka dugu is tame dak dolo kapre room ilitum langdam thulo nang waina this is your school keep it clean la galang litum school along jo sonsi ऐसी मैसेज इनके लगे इली तुम गडो गडा चिन्नी लो हनुमान छोटा भीम पुरी ला सो से कार्टून लो समाटू मानिंग डॉग पिक ला sonsi 1 2 3 alphabet penceng lo kalang litum amek pendedi la pelada kalang litum Bright Academy School annual examinations la routine same lang litum dak selam pon lo exam nangi linangi polo la bange LKG lo come inside LKG okay come here. What is your name, baby? My name is Alisha. Which class do you read? I read in class LKG. Say alphabet for me. A B C D say for me. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Very good. Thank you so much. Now come to what is your name? My name is Anjaksana. Which class do you read? I read in class LKG. Say 1 to up to 50. Can you say it for me? 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 43 44 45 46 46 47 48 49 49 50. Very good. Can you sing a rhyme for me? A B C D. Can you sing it for me? A. Sing it for me. Sing a rhyme for me. Can you know rhymes? How to read? A B C D. Sing a song for me. A. You don't know. Okay. Can you sing for me? You know how to sing rhymes? A. B. A B C D E F G H I J K L M N O P Q. Very good, very good. Jo ladak sa melang litum hedi alira lon pen. Jo ogarji.
ke art sidame langmi ulo sumar dum phane di lai sidame usumar dum phan attraction di classroom arlo nang ludlo pulote ko sonsi usumar dum phan aning paparong nai ma aning paparung nai ma lai sidame lang lithium dak 1 to 10 in votes sidame dak tok ponlo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 alang lithium in votes sidame dak tok ponlo di lapen kel L1 L2 L3 L4 L5 an lo dadake angke dake numeral 1 to 50 halang litum lai stame tok pon law lo nasi teacher dum pen le lam thisi arjubona puarum lang thanang do puarum the same lo ladak stame jo ali lon do big small letter alphabet pen chenglok capital letter pen chenglok lapuke lai ki jo lahage color difference color lahai ko PPC color do lahai same alang litum color pattern mokha art ponsi sumar do han than polo RED gela kya KR pote red polo akilu polo te blue polo green polo te lahai yellow di nge palang mission lo numeral number do lo ke lahai ke monkey you know monkey have you seen monkey Yes. Huh? Yes. How it looks like you. What is your name? My name is Harsing Disa. Okay. Last this usumartum donang ko ke dake usumartum stame enrollment komula. Tawang na. Pulang litum ke teacher lo. Dake che baduk abang pitum halo. First of all, we are so thankful to you because ladake an khelodim di border area lo lapuke Lahorijan lo lapuke Dimapur lo. Dimapur is the nearest town. Di angke border along ke do pulote ason alam ki same kaita do same nalitum ladak ke do pen sumar do man loge than pen cheng log di lasi dia tha lasi kopipi lo challenging ke face nang ke ani wang nalitum non ma ke sumar da kom heklang same nalitum wrong lason dam ma student tum han parents tum han ladak le nang admission nang andun noi pu pen nang tum lason ta claim nili ke pineng pen masih hedi dah pineng pen si klaim lah na pulang di si klaim papra. Okay, lapu senior teacher dulu lah si lang di pen lah nali men ni di men ke yeska peng chupi koson ni dak nali tu challenging ke jita janchi ni da pineng si wang lang pineng February ben si ke cheng lah ke join cheng lah okay malon the principal le Clintoning ti. अच्छा ते क्वेश्चन ला नाले तुम लदा के मैनेजनेस के सैलरी पेंचिंग लो सैलरी की अपोर्टिंग सिंग पिला खुद पेन के हम पेन सीट से मैनेज लो है अच्छा अंते नॉन मत के एनरोलमेंट कौन दो लो स्टूडेंट ने 50 and दो सिता नो में फाइनल एग्जाम लो मासी एग्जाम जुट मासी दम एट स्टूडेंट तुम के स्टाफ बांगबन लो स्टाफ की तुम पैथ होवे क्वेश्चन लो माने dak rong supi puge rong supi le amen ke rong supi lo sitamen dak ke itum karbi tum ke do bang pu bang pietum permanent la puson ke do bang ke kom ulang sami koson lo nalitum ke do ke thak ani bang school ke bang koson lo natum ke do ke dak nani nalitum PG tong do ma mante nang tum dak house rent tong do ma mante nang tum hem permanent nalitum dak ke do phansi mathal itum lo mat ke dak hem nang pi hem pilodi staff tum ha dah sar tu macam si do sitamu permanent di han si mathalu koson lo hadim domesen ma domesen thang the te la karen ke kuna pano na tum karen ke hala men pumin roten si join kuriba chini dun di an ke ini domesen buda thang thi domesen thang ta problem avi thang ta problem avi ande kapre ka khai tum ta admission na andun ba du hala begam tum he mia tum ta bisido karbi ben la sinado la tum na do la na ga tum ke sono enrollment pe gong atum me bang vi di ante ili tum school puthak samil tum non teacher tum handa chingki je than padulo tangte la dak rong supi long ko PPC non mat ki establish ma lai puthak ili tum klar dak pen ang ton pen ka chini ji phan tum bori ponona lapuson se alang litum cek pine Lahorijan Bukajan pen alang litum cek cevan si mate alang litum ahem binong pen same alang litum cek cevan lo ten na dak penang an la
tempo so pen check ke roi do la son se lang le tum che nam nun lo la pen da non marketing piteng pang sigun mukha da dokong ma se sigun mukha nu jok se lang le tum en pon lo la son no la pen ke non mat ke la da ke enege inglong bu sami laning tui oi kali sami lang le tum edho tum mange hem theng song si ke doji pu ma se la hem theng song sami kim rang lo la pen lang le tum ke jo la ke kim bom akorti tum pen lam thi si ar ju pon ma cameraman now lun ji ma cameraman now lun ji ma wang nó cái đông mang chia lên ở đây họ giờ lăng lý tụm pu cameraman nào mình là hấp pu pen lại vành nữa nàng lý hấp pen lại vành nữa pu pen là son se lăng lý tụm permanent cái doji phan lăng lý tụm ajo lo đi hemari chikim ji phan se lăng lý tụm body bomb lo penalang litum ke jola son se lang litum dak ke room ni tak la dak lang partition below pote dak room ni ane kitchen mang ke hong samya lang litum kim rang pon un lo nang limen son ne limen ni petrol te mu pulo metu pen lo dak hamper jap kan dak ne litum hamper jap ke dak ke pini pen pulo te ni vela ko kon ni kon nai lang là cái em thằng xong bột penan cái điều gì là cái non repli nó mà nên là nipli ni pholo te tay ko son non te ke du cái thak pa phan nan tum garni wang ka che song ko son lo cái du cái thak bang la pulo ni tum bang ke nó bang ke thai thang thelang he stamela là cái claim cái dama bang ke thang thelu lo pose mane claim bom lo mane tum bang ke nang limen ke ni limen ni pitol temu na tum bang kon lo non ma ke ni tum bang please kam claim bom churu parlo lang litum jo hem na hem phan si parjap phan se lang litum claim bom lo na tamana kiro pipa je lo la nilipi la songkang ja la sorot hem bang ke la pu litum la tum la sliding mate la bang so road lo la pu road pen se lang litum la da ke lang litum ke landing lo polo te dak di nearest ke Diapur airport lo polo te lang litum la dak dilai pen polo te la sorot hem pu sliding nang pasun bom po ladaan pen pulute la sorot hemang che charnun pami pong la sorot hemang ke lang litum la landing lo pen aku kangjar pulute la tungge ha pen singjar pon la ka ani bang same lang litum da ke dua ka biara tumang ani bang da ku pierot hemakili da ke che chardun lo la si lang mi sen lo edho ka hem mukha ke jo kisi batama style che lang litum kim lo la se lang litum ada churu parlo jo la son se lang litum kisim bata mai style lo hemi kim lang tha ala bangalang litum ke check en ipin lo tum bange mutai la ke parpong hut check en lo la lo se churu parlo jo son nak si penangan na area samelang litum not ke dak karbi rong supi an so se border area ang bong ke karbi rong ke the nai ke pamanji phan la pen la dak thir kung pen ke do long ji phan se lang litum che song bom lo se lang litum phan akiru pipa je lo pendap jo lang litum la JCB pen same la dak lahai hormu ke lahai theng pi mokha ke JCB pen se angkur pi ne hala nili phi hala JCB lo wai na cameraman la son se don thom angke la daily market phan ke hala towarari si lang litum management committee hin pen si longle pek pon lo hala hai bang dakalang lo doni don thom don trokalang tum dak fragment permanent ke do tum lo la son se dak management committee hin pen la son se JCB pen si pedap patum dik pen samela angkura phulong don pen samelang litum safai obhijan same claim lo la JCB lo la driver tum lo la tela so JCB ma kam claim se battery ne ko pine damage deta ho la sila puson se non ma sang krai lo driver dan chulong ang la se la nili pina paklang ang tum la lo la pena paran ke la pubong long atum mate naga khai tum si don la pulo bon la pulo di na paklang po baik na cameraman
Hola, nali kamera pen zooming था kamera pen zooming no halai ke la naga tum sai de lo naga mana pu bong long tum lo la tum ke bang ko son pen ne ke chok che ke ko malo ne nili pudaming tung te ta ke chok che ke li tuma e mena hi jan mata dulo e dhoga tum bang ke long le ke cherai men pen nang cherai dun lo api bang ke kona so mona so phansi long le bang jordel lasila so hawa samelang li tum lada klim somar tum phan football ke pathu aklam samelang li tum selam pon po non mang ka dim thek long la ladla ke football field si tamem pamanu lang same adim ta cheklamu la selang li tum next project bang ke सरकार पे नकेराब लोंग नोई लोंग लेने समय मैनेजमेंट कमिटी लापे लद्दाख के दो की थीर क्लोंग में कार तुम बेंच चिरुंग चेरेक पे समय किरी कार लाल पे समय लांग तुम स्पोर्ट्स फंड समय लांग तुम पातिर पी पॉन पो लद्दाख के रोंग पुक चुकिम पुलोते के अलाइक तक आके नांग सोट अथेमा कौन सी हेम लुदुपो कौन सी स्कूल डंप कौन सी लोचार के पथुआ क्लम तक के नांग सोट पुलोते लद्दाख बॉर्डर एरिया पोते लाइ दा के नांग सोट लो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज तक के नांग सोट लसी लद्दाख ला पे लद्दाख मंगदा मम्मी जोंसी नांगजी पुसे में डक्टा अदीम दोला क्लम दोला पुडा क्लम दोला ला पे ला पु बंग के दोन दोनी कार्बिया तुम दोला ला पे ना पार बंग के हपुता के चेथान जक प्रोलो बंग फारुनी सुसे नॉन बंग फारुनी सुसे लोदी bang faruni soselo naga tumta non ke do permanent faselang li tum non ang do tiblo la sila ke li tum nang li ni li penle li tum la tum phan ki pu dunia ja kong avelo non mangke athima la tum ta bang non ke concrete wall lo bang building chikim lo school sami bang chikim lo son bang ki uparlam li non bang ke media pu sami lahori jan abdul lahori jan khotkhotien ge bang naga tv tum si bang coverage lo kai ke mata footage coverage kala tum si bang lahori jan ge alang tuma area pu son si bang che kampon bomlo ningje pon bomlo hormo horta dak hor bepar ben chenglok phok bepar ben chenglok son amung kenang so don ben ta bang lahori jan ben si import pon bomlo la seli tum jong si patir pi ponang ji karbia tum ta patir pi ponang pote bepar beha pen chenglok adima klong permanent ke do pen chenglok सरकार पेन चेराप चेतु पेन इली तुम काउंसिल दो नागजी पोते इली तुम काउंसिल जा कोंग पेन इली तुम कदु कवे चेलांग पेट पेंसी ला दाक्ता चेपतिर पि पोनांग पोकलिते नॉन के बांग जिलांग पोरुट के इली तुम मेक्री मेकलांग पेंसी दोनांग वेर पो लालो